Gulai katupek banyak-banyakkan bawang. Awak sadang bansek, corona pulo nan datang. Gulai katupek banyak-banyakkan bawang. Bareh tingga saketek, corona pulo nan datang. Gulai katupek banyak-banyakkan bawang. Awak sadang bansek, bini lari lo jo urang. Gulai katupek banyak-banyakkan bawang. Badan ragek ketek bacari bini badagok gadang. Hai, bertemu. Bertemu kembali, kenakan. Iya, sama-sama, Mak. Lai sehat, Mak? Sehat. Ko pai ma apo tama, ah? Apo, Mak? Pai. Mano, Mak? Eh, tu duit. Kama pulo pitih tangan. Ndak lah tabawa ka? Ndak tabawa dek Mamak, tu bak yang lain lai. Alai kiro. Oke. Penting aman ya, Mak, ya? Semoga lancar YouTube-nya, Mak. Ha. Ba. Gulai katupek banyak-banyakkan bawang. Up. Bini sadang banseknyo lari pulo jo urang. Hehe. Yo. Gulai katupek banyak-banyakkan bawang. Oh. Badan bini den ketek, tapi balanjonyo, oh, gadang. Hei, alah. Assalamualaikum, ambo Mak Bangkeh salalu bergabung basamo dunsanak dalam acara Baburu Sambia Bagurau. Kini kami sadang barado di lokasi SMK 5, Padang Sibusuak, Kabupaten Sijunjuang, dan mudah-mudahan ado kajaran bisa menghibur di dunsanak yang sadang menonton adegan Mak Bangkeh. Dan semoga dunsanak menonton adegan Mak Bangkeh sadang barado dalam keadaan sehat-sehat walafiat sajo andaknyo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Selamat menyaksikan. Tampaknyo mulai ado kajaran pagi sanak, ya. Mudah-mudahan bisa menghibur di dunsanak yang sadang menonton adegan Mak Bangkeh. Yang, yo. Kayaknya. Yo. Kok ndak bakaja, ndak sanang ati, yo. Kito kitu suaro urang muncak mancari, ya. Untuak urang mancari. Tampaknyo lah mulai kajaran, sanak. Mudah-mudahan kajaran tu kamari. Urang semua. Ai, ko, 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 sibuk urang. Hei, hei. Malintiah, Gin. Gadang ko? Wak talonsong, kamera talonsong muko. Ko talonsong. Kaja ka bawah tu. Taruih binatang! Oi! Awak talonsong ka bawah, ciliang balakang awak lalu. Kamera ka muko tadokan. Lamak pancuang-pancuang yang kujuknyo nah. Di ma teh, eh? Woi. Iyo, iyo. Oi. Capek jejak dia tu. Kuah, kuah, pulang, kuah. Anjiang ko lampu tahan. Yang sakit ni. Tak sehat ni anjiang. Iko mah, ko ha. Hai lah. Indak, kecek awak kok ka mambu ka sawah ka bawah ko. Mako lari den ka bawah. Indak anjiang awak kiro dah, cawak kok anjiang awak pulang. Batai, batai! Sikuak nyo mambu, cawak kok ka sawah bawah. Kecek awak kok ka bawah, cakak den nah. Anjiang tabukak lari ka bawah kiro 2-3 meter lah kang den ciliang. Batai, batai! Ini pek tagak di nah. Ndak. Ini. Ini pek tagak di. Batai, batai! Dakek tu nan teh deh, sanak. Dakek tu nan teh deh, ha? Oh, bawah tu nah. Tembak! Ha, tembak. Mari. Ha, mari. Mari, ha. Mari, ha, ha. Mari. Mati dah. Ha, mari. Mari. Ini diajak dalam dulu, ketua. Ka sampiang, Pak, ya. Ni dah, ya, ya, set. Dia pakai jati. Eh, kama pai? Urang nak manumpang, dak buliah dah. Nak pikia doh lah. Tampaknyo lah basusuah urang sanak. Mudah-mudahan kamari pai sanak, yo. Iyo. Bariang. Tuah! Tuah! Taruih! Tampaknyo alah ado kajaran sanak. Oh, tuah. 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 Wah. Bantu, bantu! Tangkok dia, tangkok! Taruih, taruih, oi! Ah, dapek. Tacicik, tacicik. Mantap! Mantap, mantap! Eh, lah kasi junjuang pakiaknyo. Lawak di nimo dia. Lihat. Ah, mungkin lai masuak agaknyo. Ah. Mungkin lai masuak. Ah, kuah. Kuahnyo kuat urang, ah. Ah, masuak, masuak, Maria. Eh, lah, Mak. Guliang-guliang saja. Lah, Mak, guliang-guliang saja. Mana? Alamak, gitu. Go. Go, eh. Kucek lai, kucek lai, ah. Ciek lai, ciek lai. Hau! Ha. Ha, be. Ha. Oh, ndak inyo dah. Ha, be! Hoi! Ha, ko nyo pulang. Ha! Lo kok manangkok lo sinan, sayo ndak sato kilo makan lagi. Kalau liak. Nah, kamera talambek buka. Yo, mak tahu cubo bilo lu. Ah, nyo payah bana tu. Yo. Tampaknyo gagah urang ndak ya? Dek karano lah salasai kini ko baburu jo bagurau. Jadi pihak di badan diri kami, yo kok gadang kan iyolah gadang-gadang badan karano umua, tinggi rueh karano buku, subur barabuang ka timbun. Aka pendek pandapek kurang, ilmu jauah sakali. Yo kok tadorong kato mangatokan, talompek muluik mangecekkan. Malulah umua nan balun satahun jaguang, darah nan balun satampuak pinang. Rila jo maaf banyak-banyak, nan ka dimintak kapado saluruh panonton atau panggemar Mak Bangkeng. Sekian dan terima kasih, serta diakhiri wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.